Kardom. Kadokave aphan sitame RJ family pen Christmas akardom pipajir-iklo. Kardom. Lo bo, thola na po, lak o po bo, nang arlo an. Hello jo, biar chelo sagyar ta hedi. Jo, hatovar bag an heno dak lo, isi to. Nangtum ke hem kedo ke koson lo ho, ne bazar dam aphi kethang the bo. Kalang ma, mesen lo. Oh, la bag dei mo, dei. Thangta van mo ini, ini ke. Isi ke van nangpo, thangta van nangpo, poisa ni chia dei le. La dei mo dei, ne sagyar si bilang. Sagyar ta ha heno dak, tovar beng si jo. Poisa kave kali ha, sagyar na heno dun dak. Ta, thang thelo. Lao ko dah ho, ne dang en piang. Oi ta. Alok tu sang, thang dia beda ta. Garong khali lo pini thuke tangka ta India lo jo. Tangka ke ego ahus jako sagyar ta ha tovar beng na heno dun dak. Sono mai ke. Jo, tangka ase piang muli di par kong ke pisi. Ba kon ne phala na chinghon lo hene. Tangka media lun ta jo. Choklo la ro par kong dolo ke. To ba nang la ro par kong chu nang hoi. Jo, chui te nang tun ta, chulun ta. Oke, ya, lo so hala pu kam ya lo lang. Ade la nangtum chiplang ade ho. Nangtum la chip lahin tha ade. Ne biscuit van mo ve kali, nangtum aphan thang van bi mo ve de. Ne nangtum vang ibon pu matha the de. Non. To nang ta deng na. Tang kam ave kima. Kam kachiklem lap. Kalang ma. Ne yang yo de thang thelo, sonang po. Ante ne thang nang van timo ve Christmas bazar, thang apin nang van timo ve. Isi ke van nangpo, van ke thang pa nang. Kanghon nangpo ke. Kita di itum Arnam aphan koi pete. Itum pile penang ko Christmas kedun ke itum choi kimi, pen kimi nangji pute mati ko. Nang thang ka nang van kimi ni thang ka ning oi. Tapi ne sining chiduk ra lo. Athe nangphan ne thang nang van timo ve. Tangka ke ne tangka poisa ra longle thedan. Sitame nang lapu-an nang thang kachinghon do pu ning chethelo. Masi. Ano mati thang ka ning oi e. Masi Christmas ke itum pilo ma, siap purop pulo, monit atum mane abangke apinan along, ahem aso along, poisa kachedemand dokok kok itik sini ke, nangphan nanglong kethekthek pusi neli batang detlo kesarti lasi. Ning oi di ne thang nang van pithek detlo. Ko ning oi di thang ka matha di. Thang ka ning oi. Itum kita, itum subject ke dolong kita alam. Lasi ajar aso ne do tame do-an henlo. Christmas along ke peri kimi nangji lapen ajat ajat ason apekok amang the nangji tangho. Lason nang vang pithek detlo sitame. Itum ke lake do-an aperi le chechok ra lale itum ke enun thudet, enun thurong lo na. Athe rong kacherek ta, ipi nangji do-olang, apor lo apotsi, hala ta matha nangkok, athe. Do-an ason henlo la, sakelang hona thang nang van timo detlo. Nang kelang do la, nang kelang ke nang pi api la do-olang. Chok ta la kachingthang nang ta. Nang lapen kamatha thek apot, ning aklong pen nangphan Arnam ahirjume nanglong pidun nang. Ne, lasi non kevang kevang kaprek kaprek atum tame, dopikji lason peri kachehang kangho, lason it kangho tame. nang ako nephan nangne ba la-an nangne pu ning nangpathe apot nangphan ning aklong pen chingduklo. Sakna nangphan. Nangtum ke? Kon lo kopu pai pai nang ke piri nangnam pilo ma ho? Nangnam pi pelang. Mentu lo nangnam pipo ke? Pelang ma. Nangphan nam pinang de, hopta isi ahin dolang apotsi tonghong choro nang, longvekji. Lasi do-an ason henlo itum ke de, kopu pai pai along dak keme keme ador keso demand nangne de. Demand lote, kopu pai pai along dak keme de de. Lasi la do-an ason henlo. Lasi nang ta Christmas aphan ke pini lun charli ma? Kalang ma. Ning arong tiklo lason. Arnam anong apethedun along ke Arnam hirjume lo, lasi itum mo Christmas arni tame itum chetongdun nang, itum bang apindeng sumpot pen itum keloma chebohongdun nangne, kechek-idun nangne, hem nanglerok pen, lason lason pen nangne, athe neke nang along kethekthe pusi ning vang ta matha bomlo. Sitame la do-an ape di henlo itum ke aban tame itum chechokle lote ape ri akimi chot ke hini dak apotsi ning arlo jongsi ter-eng bonte itum pe ri kimi chot ke ale ave di mati di. Lasi la do-an ape ri le itum en chot na. Sarkelang ke ho mejang lon ma ho. Mejang lon ho. Oh. Mejang sunda chiru bidet ke. Nah, ke ho. Methang nangvan timo bedek ko kelang. Nanti chimesen de. Mejang lo lo di kelang ke jo. Chingki mepik lo. Kadokave akorte ik mumar atum semi di, ilitum ilipo ilipai along itum Christmas nangnelo pura, ilitum kopiloma tangte di, ador keso nangchipai, ador keso nangchipo, lason a-dress nangchikon niki pu itum ipinan along mate di, ili ipi ipo along semi itum demand nangne, lasi ilitum Christmas kedun ta di ilitum aban achoi piri pen semi itum dunme seta di, itum ning aklong pen di, itum Arnam aphan ruar chedunlo pulo tangte kopiloma di, dress kimi kechingthang an laso silo di, lasi ilitum kadokave akorte ik amumar atum ta itum lasonsi ning hang nangji, lahenlo. Semi itum RJ family pen Christmas kardom pajirlo, athe pini itum asengkan, pining asengkan ke ning arongpik, athe ilitum ta RJ family pu athe bang thom anlo. Lasi itum pining a-Christmas itum tame talon unpo, tame itum ape ri kimi itum jong hele chipindeng sitame itum aning arlo jongsi aketel ape ri chingthang bomlang tangte itum athak kemat chot, lapen itum athak keklar chot ke itum peloma arni kethe arni ketalon ta itum ning arong ave, athe ning arlo keklar jongsi ave tangte itum ning arlo akeklar ave tangte itum athak kemat chot ke itum thangta kali. Apotsi ning arlo pen akeklar dolo tangte itum athak kemat ta itum Arnam aphan akero, Arnam itum aphan angthek nangpipo, lapen itum aphan ahirjume pipo. Lasi pini nanglitum aphan video nangvanpi Christmas, Happy Merry Christmas pen itum ning arong pen labangso video itum selamlo. Lasi itum labangso video achi sitame itum kadokave rat aphan kepaklang ponji lapen kepatheklongji aphan itum bor-ilo. Jongsi labangso video kelang pen nanglitum kemesen angthek lapen kemesen theklong bang nangtum like, comments, lapen subscribe nanglitum tengne rinon. Kadokave sitame di tengne rinon. Share ik bomnon. Lasi nanglitum jongsi ning sam pulo tangte di. Kevangjilang apor ahut anam itum chetong thu bomlonang, lasi pini a-video ke nangtum aphan la-ansi ington pon ik koklo, itum methak me kadokave sitame kardom.